Andra jo evel e pat a Bresel ni jo e selu a radio Ja. an oket a hulu oket a elektricité. Ben var de pil quoi. Ah ja. Ah ja. Schuschmat öse we. Dau bil jo isom da over a da laka da TSF da Runendro. Une an a jo la pil un accu bien reao 2 volt 5 chouch un accu a gar pil neuhe a jo 80 p 90 volt again sa jo pil neuhe se heke target ag sege we he pa da Bresel und das blöd se wet radio. Ah ja. Ja. A radio e pet postu bien na oa na ponse. Ah ja. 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 En tuntun no mo ag jo troet war an dra he. Ja, ag do er post pella jo ook. C'est un vrai ou endra belagi. Ben pa da Bresel und das bed gellet a pes a Breseliu ag na mesaien a dwe da zelu a post Londres ag Sartzen mo ket diouz deo? non. Non, c'est tu Dregus e vez egat? Dregus or ket dizon do war Dregus me fin me stra ja Dregus e just pegar dan wanted a jo e was noaket de was ti me e was en doaro ni a jo al wanted ma oa bet gechalten e meiden e was am englesio. Ja. Ag jo a deu dengo bremmer war gern penland neno da ober un post d'observation ren zo vai. Da kemeret tout dentro da lehma oa Wengles ag ni ait a Bresel bet labouret tro dro ag bet cause gato kulta var e bempes, ja, me var op te sefne skebe jammes da han di halo set dediketa. Non. Me var an deze tun, og du tu de giselle hal, Ja. tu de giselle an du da, ha we hin en uinan. Ja. Ha we he unan te unan, ola mea so som, var se alla une var ag so dau ganloas, chardiner va micher, vlen an imidendra jo distrait da guerre, me pa we hin dau guerre ve ken gato. Ja. Ja, ken vi an all e chebe flatted. Ja. C'est jo. Pe oa oa sted ar ponse ne? Ben, me a chom er guerre da var bem segloas an 40, hag da prente oan 7 egloas, non stra.